နံပါတ်1နှုတ်ဆက်ခြင်း Hello Hello. Hello. Hello Hi Hi. Hi. ဘယ်လိုလဲ How are you? How are you? ဘယ်လိုလဲ How are you? How are you? How are you? ကောင်းပါတယ်မင်းရောဘယ်လိုလဲ I'm good. How are you? I'm good. How are you? ကောင်းပါတယ်မင်းရောဘယ်လိုလဲ I'm good. How are you? I'm good. How are you? I'm good. How are you? ကောင်းပါတယ်သင်အင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်သလား Good. Do you speak English? Good. Do you speak English? ကောင်းပါတယ်သင်အင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်သလား Good. Do you speak English? Good. Do you speak English? Good. Do you speak English? နည်းနည်းပါမင်းရောအမေရိကန်လား A little. Are you American? A little. Are you American? နည်းနည်းပါမင်းရောအမေရိကန်လား A little. Are you American? A little. Are you American? A little. Are you American? ဟုတ်ပါတယ် Yes. Yes. မင်းရောဘယ်ရလဲ Where are you from? Where are you from? မင်းရောဘယ်ရလဲ Where are you from? Where are you from? Where are you from? ကယ်လီဖိုးနီးယားပါ I'm from California. I'm from California. ကယ်လီဖိုးနီးယားပါ I'm from California. I'm from California. I'm from California. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to meet you. Nice to meet you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. ငါလည်းပဲတွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to meet you too. Nice to meet you too. ငါလည်းပဲတွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you too. နံပါတ်2အလောက်အကိုင်မေးမြန်းခြင်းခွင့်ပြုပါအောင်နော်သင်အမေရိကန်လား Excuse me, are you American? Excuse me, are you American? ခွင့်ပြုပါအောင်နော်သင်အမေရိကန်လား Excuse me, are you American? Excuse me, are you American? Excuse me, are you American? ဟမ် No. No. သင်အင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်သလား Do you speak English? Do you speak English? သင်အင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်သလား Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? နည်းနည်းပါတိတ်ပြီးတော့မကောင်းပါဘူး A little, but not very well. A little, but not very well. နည်းနည်းပါတိတ်ပြီးတော့မကောင်းပါဘူး A little, but not very well. A little, but not very well. A little, but not very well. ရောက်တာဘယ်လောက်ရှိနေပြီလဲ How long have you been here? How long have you been here? ရောက်တာဘယ်လောက်ရှိနေပြီလဲ How long have you been here? How long have you been here? How long have you been here?
3 လရှိနေပါပြီ 3 months. 3 months. 3 လရှိနေပါပြီ 3 months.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  ဘာလို့လုပ်တာလဲ What do you do for work? What do you do for work? ဘာလို့လုပ်တာလဲ What do you do for work? What do you do for work? What do you do for work? ကျောင်းသားတစ်ယောက်ပါမင်းရော I'm a student. How about you? I'm a student. How about you? ကျောင်းသားတစ်ယောက်ပါမင်းရော I'm a student. How about you? I'm a student. How about you? I'm a student. How about you? ကျောင်းသားပါပဲ I'm a student too. I'm a student too. ကျောင်းသားပါပဲ I'm a student too. I'm a student too. I'm a student too. ခွင့်ပြုပါမင်းနာမည်ဘယ်လိုခေါ်ပါသလဲ Excuse me, what's your name? Excuse me, what's your name? ခွင့်ပြုပါမင်းနာမည်ဘယ်လိုခေါ်ပါသလဲ Excuse me, what's your name? Excuse me, what's your name? Excuse me, what's your name? ကျမနာမည်ဂျင်မီပါ My name is Jimmy. My name is Jimmy. ကျမနာမည်ဂျင်မီပါ My name is Jimmy. My name is Jimmy. My name is Jimmy. မင်းရော What's yours? What's yours? မင်းရော What's yours? What's yours? What's yours? Mark ပါ Mark. Mark. မင်းအင်္ဂလိပ်လိုပြောတာကောင်းတယ်နော် You speak English very well. You speak English very well. မင်းအင်္ဂလိပ်လိုပြောတာကောင်းတယ်နော် You speak English very well. You speak English very well. You speak English very well. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you. Thank you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you. Thank you. နောက်ရက်သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်